Para iti daduma, mabalin ang maalarmada apaman ang manggiganda ti siren ang mangiba simudaag ti umay alidigra. Iti umuna agundaway, nanggiganmet daytoy digiti residente iti ili ti Santa Catalina. Ti umuna munisipalidad iti probinsya ang naadaan iti multi-hazard early warning system with public address. Nanggiganda daytoy, saan nagaputa aday iti didigra, ngimket di na iwayat daytoy tapnon mapadas ti device ken agbalin na familiar dagiti residente kadagiti na duma-duma a klase ti uni ti siren. Ti panaka-installer ti device iti maysa kadagiti prioridad ti Municipality Disaster Risk and Reduction Management Office wenno MDRRMO gaputa babaen kadaytoy al-alistudan ang mabalaagan dagiti umili no adda iti didigra. All hazard data, sir. Multi-hazard early warning. At dati typhoon, earthquake, flood, fire, tsunami, at amin data. So, different sounds data, different sirens. No anya ti ipauni mi, no anya ti madama nga didigra when no day paumay man, so data ti usaran mi, sir. Ano kastoy nga dati didigra is usaran mi detan nga pang-warn isudan, han kami nga mapanidjayan ti barbarangays when no balbalay da nga agibaga nga ag-evacuate da, at da umay nga bagyo when no kwa. Through this, using this one, this device, iyawag mi dagiti obraon da, dagiti kailangan dang i-consider no kastoy nga dati didigra. Warning, maghanda po ang lahat sa bantang magkaroon ng tsunami. Malaksid kaditi na duma-duma nga uni ti siren, mabalin pa'y ang maaramat ti device, tapnon mangiparukat ti public advisory no sa dinno ang may detalye dagiti nasken nga obraen dagiti residente in kaso nga dati didigra. Napalaus met ti panagyaman dagiti residente iti barangay Paratong, gaputa itan nga adda iti multi-hazard early warning system with public address iti lugar da, nataltalged iti riknada ken namnamaen dan nga al-alisto ang mapakaamuan da no adda dagiti umay adidigra, kas kuma iti bagyo, kingined ken tsunami. Napintasan dito nga programa dito sir ta kwa na makatulong ti kwati igid ti baybay kada nangruna kada kami nga ada dito igid ti baybay. Tatadareto yun mapakamuan dagiti kabarangayan yun nga ang kami nga mamapan di jay ti kwadan nga gilatan ti area dan jay ti barangay hulda ko mar jay mindak sila ko magsparigan sir jay Mindanao. Di jayin ti pagdudupudupan namin jalang nag-pick up kuman ti mapan nag-evacuate si siya no kasyeta. At da kami dito mangagdamo kami namin dito yun noan napigsama. Napintas dahil tama pa sa abayan dagiti tattao sir. Well sir, al-alis no kwan sir nga. Well sir, no amo ti ramiden dagiti tao no addaw may nga didigra nga kasiyay sir. No, dati manggigantay to in the future sisagana tayo no kwa sir nga ag-evacuate no masapol no iso ti kasapulan na sir ke iso ti aramidin dagiti tattao tano ti kasta ke may lili diri jay banag nga dakes. Plano pa iti MDRRMO ang manayunan ti mainstular a device gaputa limitado pay laeng ti masakupan na daytoy. Kunada nga agpayso anangina ngem dakkelmet a banag ti maipaina. Haan na nga masakupan amin, sir, ta nalawa mo ba si Tiili nga Santa Catalina, pero no digi siren na is 1.5 to 2 kilometers ta talaga ti uwen, ti Canadeta, ma-accommodate na. Para pa Tiili nga Santa Catalina nga makaala deta, mga established ta, dakkel nga katulungan mi deto nga device para iti disaster preparedness ti ayan mi. Iti agdama, addan iti siren ang naka-installer kadagiti na duma-duma paset ti ili. Ngem may bilang nga adda nga high-tech ti kabaro a device, gaputa mabalin ang wireless iti panakakontrol na daytoy, babaen iti computer ken cellphone. Mark Magdirila, Balitang Solid North.